moi duijon laga majot te Ishwar laga takat bhakti tu witness kuribi koile tu 1 month koile bi khisa tu ses nohobo. Kintu moi short pra Ishwar tu kiman takat ase, tai laga shakti tu kiman ase koa tu khata pra point tu ekta duita out kuri kena Ishwar laga naam te moi etu witness kuri ase. First te, ene say 13, 14 years back laga khisa pra shuru kuri. Etu ama tu moi duijon jania tu hoile bishi sal hoise. 15, 16 years hua ase. Etu bini moi khan jania. Etu gao pra jania nohoi, gao pra moi khan family bana nohoi de. Asurit laga kam ase etu. Ishwar laga miracle ase. Atma pra hi moi khan family banaise to. Gao pra family bana nai de, ama ke moi dikha nai to. Etu time te tu moi Ukhrul te iman dur ase, tai Longleng te ase to. Hoile bi atma pra family banaise. Hallelujah. Etu atma pra kinika family bana tu rasta tu kot pra aise koile tu ekdam shakti takat thaka. Tuiyang na, Wokha laga etu Zunheboto laga thaka, Wokha laga etu Tuiyang River. Etu laga queen chukri ase de, Shaitan chukri. Etu pra moi ke morom kurise, love affair kurise. Iman dur pra. Enika hoi kena Tuiyang laga maiki etu pra moi ke promise kuribole, holy marriage kuribole karne ekdam takat pra process hoi jaise to. Marriage kuribole laga dress bi pura silai di kena na, tai laga thun chun, tai laga sun tu pura manu nishina moi ke ahi kena bohi ja laga ase de etu. Enika diktar hua humai de ama laga Ishwar tu kiman takat ase. Praise the Lord. Hallelujah. Moi duijon tini jana nohoile bi through telephone pra, achanak pra ama laga telephone number bi kot pra paise na, moi duijon contact kurise. Telephone pra hi de to, tini jana hua nai de. Etu pra telephone pra kuri kena moi duijon tu telephone pra tai pra loudspeaker pra moi kuri kena. Ama etu moi laga tu ekdam danger laga position te loi jaise. Tai khan tu marriage kuribole laga dress bi pura silai loi kena, thun sun bi pura moi ke dibo koi kena, pura show hoi jaise. Etia tu hobole hoi jaise, etu kineka kuribo? Koa pra ama pra, apni laga mobile tu loudspeaker halibi, moi prarthana kuribo. Moi duijon ekelogte prarthana kuribo koa tu, moi duijon ekelogte prarthana kurise. Shaitan tu moi pura dikhi ase to. Etu pra tai loudspeaker pra, apni dikhi ase na? Hoi, dikhi ase. Kheta bi koise. Tai laga awaz tu loudspeaker pra moi duijon prarthana kuri kena moi Shaitan kheta tu na chongkor tai kure. Ishwar ama ke chulai thaka laga Ishwar tu powerful ase koa tu moi tate witness kurise. Hallelujah. Praise the Lord. Etu pra ama laga awaz etu ke Shaitan iman hemot, iman thun, iman takat thaka na. Iman sundur, taki ekta bi nathaka, chongkor te, kata maju te uri tu tai. Etu pra Shaitan hoile bi Ishwar, Ishwar ase koa tu, moi tate Ishwar logote takat ekbar hoise. Enika hoi kena jaise, ama moi khan tu chini jana hua nai. Hoile bi ama pra apni tu born again kuribi, enika hobi koa tu kure. Moi bi kure. Kuri kena Ishwar pra bi chula bi chulai. Ama pra tate prarthana jai kena kuribi to, etu patla wala to apni hath uthai kena kuribi to, Shaitan nohoi. Kintu Shaitan laga chalak ekta ahishe moi ke. Enika 3, 4 years ama laga Ishwar etu laga kotha mani kena moi alop to kam jaise de. Enika hoi kena Shaitan pra moi ke etu beat down kuribole dia ekta na. Ai, jawani ekta pra etu kuri dira to sorom ase koa tu moi laga mon te hali dise to. Etu pra moi aro etu kuribole mon nathaka hoise to. Ai, sorom ase o. Ekjon Ishwar jania bi nohoi, enika kuri dira to nohoi, aro backslide hoise. Etu time te aste aste tai pra bi advantage loi ase to. Tai ke rasta khuli dise to. Jaka dia shuru hoise. Moi alop backslide hua piche te serious bimar ekta aise de. Etu piles ase. Piles bimar hua tu khali hati rakhi dise de moi ke. Moi latrine jabo koa tu kande. Khun tu prrr mara tu bon kuri bole nai to. Moi sabo koi kena moi cup iman dangor tu khun hale paikhana ula nai. Nari tu, kukur laga nari tu duk pra sab check kuri dise to, net nishina hoise, computer te jai kena sabo na. To moi alop eneka mara logote khun prrr ula tu sro mare, moi mop iman dangor hali sai, foot ekta hali sai, foot tu 2 kg ulai goise koile moi kineka bachibo? 6 months eneka khun thama tham khila ase. Etu kuri jabo koa time te etu bhoni pra bi, "Eh, prarthana takat kuribi, apni Ishwar tu kuribi," koa pra moi tu upar te moi suku bi khuli bole na para hoise, kan bi hu ase, eku na jane, hoile bi prarthana kuri na ama aro bhoni pra moi ke, "Eh, Ishwar, Ishwar ase de," koa tu. Etu pra moi prarthana kuri, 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 operation bi kura nai to na. Ishwar laga asurit tu iman dikdar, hati hati uthi bole bi na para to cure hoise to. Hallelujah. Praise the Lord. Cure hoise to. Eneka hoi kena jai. Kintu tai laga morom tu moi kenchi kuri lobole na jani kena na. Dunia manu hua pra ekdin galti ekta hoi, ekdin galti ekta hoi. Ekta hua logote Shaitan pra to 10 times advantage loi jaise to. Eneka kuri, kuri, kuri kena eneka ahe. Ketiaba tu moi, "Ai, situ tu moi logot tu galti hoise bola," koi kena ama ke prarthana mange. Moi etu Living Bread tu prayer home tu Nagarjan te thaka time te bi dui bar, tin bar tu aise. Tate close kura time te tu Shaitan pra advantage lobo koile bi, etu Living Bread ete aise koile tu 1 mahina hoile bi, 2 mahina hoile bi moi relief pai. Khuma bi shanti pai. Eneka kuri kena aise. Etu kuri kena aha te moi ekdam asurit ekta. Shaitan tu aro bi log pa shuru hoise to moi ke. Etu 3 years nishina ahi jaise de. Aji ete naha time te. Moi laga sathi tu aro aha shuru hoise. Moi prayer tu komti shuru hoise. Moi niju bi jane. Eneka kuri kena aha time te hosa pra bi log pai jaise to. First log pa tu, oh, Kisma te log paise de. Kohima laga asu de. Etu pra moi etia tu Kisma te log pai jaise. Vang koa tu suku bi haraise, kan bi haraise to. Gyan pura harai jaise. Ai, etu tu thik nohoi hoise, koi kena moi rukhaise. Prarthana kuri hoise, maiki ke telephone korise. Eneka hoi jaise, oh, etu problem ekta thakise. Achanak andhera ahi kena moi eneka hoise. Maiki pra, ama ke telephone kuribi. Ama logot telephone kuribole bi yad nathaka hoise. Etu pra apni ama ke telephone kuribi, moi karne prarthana kuribi. Ete na ahise bole to, Shaitan tu hoile moi laga gari kurta etu gate tak ahise de. Etu tak ahise. Moi tu tai khan ke sob dikhi kena kotha kuri kena fight kuri kuri aha ase to. Etu tak ahise. Kintu gate bhitor tai khan na ghusa ase. Ulta side to. Etu pra prarthana tu bishi takat ase. Ishwar ke apni biswas hoise koile to bishi kiba ase. Moi ete khushi na, Living Bread, ha? Atma muri kena thaka, atma harai kena thaka, na? Etu khan tu ete hara khan laga kha lua tu ete ase to. Pasia laga kha lua tu. Etu prayer home te ase. Etu karne Bible te koi, apni dukh sukh hoile bi, ki hoile bi, apni Jerusalem laga cross te, Jerusalem laga church te turn kuribi de, koa tu. Moi yate ahi kena yad kore. Moi etu time te, moi laga atma andhera te ja time te, moi laga atma bhuk pyas lagia time te, Living Bread yate ase, yad kuribi koa tu. Ishwar laga naam te, apni khan Ishwar laga anoint kuri kena thaka khan laga age te na, moi etu Ishwar laga naam te witness kuri ase. Hallelujah. Praise the Lord. Eneka kurise. Etia Shaitan tu moi ke hala kore. Ketiaba moi ete activity kuri kena moi etu Naya Bazar te bi ekbar jaise koi de. Gari te uthibo to koi kena bi rasta te koi to moi ke. Na, apni laga time nohoi. Apni laga jaga nathaka hoise. Moi koi bira de. Ekdin moi laga maiki pra apni ki, kun ki koi bira ase, tai sathi khan ase. Moi ke tu dikhi to. Moi laga suku tu, moi ke operation kura humai de, moi laga suku de na. Tai khan ke dikhibole karne etu logot rushi ekta ulai dise, etu logot ekta ulai dise. Tai khan computer pra ahi kena etu fit kuri kena rushi ulai dise. Etu ulai dia piche te Shaitan tu clear pra dikhi loise, tai ki kuri ase, kinika ase na, clear pra dikhi loise to. Aro moi ke power ekta dise etu rasta te na. Tai khan laga dawai tu ki naam ase koile tu tik tik tik. Dawai laga naam tu tik tik tik. To dawai tu moi laga hath ete, face ete lagai loise koile tu apni moi ke na dikhibo. Moi harabole power na, harai jabole ase. Apni dikhibole napabo. Etu laga dawai ase. Aro etu dawai tu moi laga hath te enika hoise koile tu moi etu ghor tu uthai enika utha tu ghor building ekta uthabole para takat na. Etu show kuri ase to. Etu dawai tak moi ke gift kuri ase na. Moi etu nalage. Apni laga power tate tu moi Ishwar laga power hi takat ase koi kena moi Shaitan ke reply dia tu ase de. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Enika hoi kena moi laga gao atma tu Shaitan pra lobole na pare kena ama boini khan laga age te ahibole parise. Kali moi khan yate kiba kura time te Ishwar pra anoint kuri dia, bless kuri dia, power di dia, tai khan tinjun ek hi words pra moi ke ahi kena koise. Apni ke salvation dise. Apni ke life extend kuri dise. Long life di dise. Itya tu whole apni laga namura ta apni laga life tu Ishwar ke dibole lagibo. Ishwar laga kam hobole lagibo koa laga kotha tu rakhise. Etu karne dunia manu ase, moi ke bi etu laga rasta tate khara kuribole paribole karne apni khan sob hodai din moi karne bi prarthana kuri dibi de. Aji Living Prayer Home yate ahi kena moi atma laga safe tu bi paise. Gao te takat bi paise. Kinika pa dikhise bole mane, moi yate dukh pra aha tu, yate puncha logote moi laga gao tu bi halka hoi ekta thake. Praise the Lord. Moi laga prarthana te, moi laga kneel down kura time te, moi laga chuku pani ula time te bi, moi logote dukh nohoi na, over, over unja, na, khushi halka tu pai. Etu karne, moi tu hoile Living Prayer Home yate ahi na, moi salvation paise koa laga ase. Praise the Lord. Etu moi nijor hi witness kura Ishwar laga naam. Praise the Lord. Salvation means khima paise koa laga ase de. Khima pa te salvation koi. Etu pra moi tu hoile yate ahi kena moi prarthana kura, moi kneel down kura, moi laga chuku pani ula tu eku loss nai. Sob Ishwar pra loi di kena moi ke salvation tu dise koi kena. Hallelujah. Apni khan lo sob age te Ishwar laga naam te moi tu witness kuri ase. Moi khan ke banai dia Ishwar tu bhakti thaka. Sob ke para, Shaitan ke bi para, apni laga dukh sukh tu bi tai uthai dibole para, tai laga khun etu pra apni ke sanctified kuri dibole para. Praise the Lord. Ishwar ase. Etu witness kuri ase. Ishwar laga miracles tu, Ishwar laga takat tu iman tak ase de, koa tu khata pra witness kuri dise. Praise the Lord. Hallelujah.